Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi, le 17 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. CARE pou fer son bann aktivite prevansyon sa lannen anba tenm Celebrating the Greatness of Life. Travay pour met sirfas lo de semen Grand Anse Praslin in konplete, travay in finanse avek lasistans gouvernman Lenn. Bann madanm tousel ki bezwen lasistans pour zot kapab progrese dan zot karyer i kapab ganny sipor avek klib Ladies Guiding Society. E aletranze, de avyon plen avek sitwayen Ameriken ki ti lo en bato ki ti an karantenn Zapon i ariv Lanmerik. Nou pas lo bann detay. CARE in lans son progranm prevansyon pour sa lannen anba tenm Celebrating the Greatness of Life. Sa lannen, sa lasosyasyon i annan plan donn lotonomi bann etidyan segonder pour zot zer klib CARE anba en lot non, sa i CARE Student Action Movement. CARE ti lans son progranm dan en seremoni kot lekol segonder Mont Fleuri. Bann etidyan lekol segonder Mont Fleuri ti resevwar bann mesaz pozitiv atraver sanson e poenm. Sa aktivite ti pe mark lansman ofisyel progranm prevansyon pour sa lannen ki CARE in konmanse atraver bann klib dan lekol. Progranm sa lannen pe met plis lanfaz lo prevansyon ek rezilyans. Direkter CARE, Madanm Nuella Gontier, i dir ki depi larantre, zot in adapte progranm prevansyon pour fer li vin pli efektiv. Par egzanp, sa CARE School Support Camp, i en nouvo lapros, sa i annan zis 2 an depi ler nou'n eseye. Annefe, nou ti pilot li dan en lekol, apre nou'n vwar i marse, nou pe kontinyen dan lezot lekol. Sa i kot CARE i ale, olye al fer en sesyon dan sa lekol ozordi, demen dan en lot lekol, nou reste en semenn dan sa lekol. Ki tou zanfan depi lakres, pardon, depi lakres ziska P6, i en progranm lekol primer, ziska P6, i ganny kouver, zot ganny sesyon minimum 40 minit a maximum 80 minit pandan sa semenn lo ledikasyon prevantif, lo bann mannyer pour donn zot bann skill, bann konpetans pour zot vin rezilyan dan zot menm. E sa i en nouvo lapros. E nou annan osi bann lezot lapros ki nou enplik paran. Nou enplik paran, par egzanp, la konmela, nou servi bann paran ki zot, zot in pas atraver bann progranm CARE pour reach out to lezot paran, sirtou bann ki petet i bezwen plis sa sipor en pe an plis. Kanpanny sansibilizasyon lo rezilyans ek ledikasyon bann labi sibstans, CARE, in egziste dan lekol pour plizyer lannen. An Avril sa lannen, CARE pou konmans enplimant sanzman dan lekol segonder atraver pei e sanz non klib CARE pour fer li vin CARE Student Action Movement, oubyen CASAM. Diferans se ki klib CARE i fonksyonn avek en fasilitater e CASAM li, se etidyan zot menm ki zer klib. Nou ti pe vwar CARE Club parey i pe ganny fer dan primer, evidaman pa pe marse dan segonder parey i ti devret. Alor, e sa lide, sa CASAM la, se bann etidyan menm ki'n come up avek sa lide. Akoz nou'n les avek zot pour zot dir nou ki fason ki zot santi ti ava en keksoz ki a kapab marse, e se sa ki zot in come up avek sa lide, en mouvman dan lekol ki zot menm ki an kontrol sa mouvman. Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, e direkter lekol, Sir Marc Arissol, respektivman, ti demann bann zanfan pour reste alekar bann fleo ki pe detri lavi plizyer zenn. Sa dimoun ki abiz lalkol, ki abiz drog, i fer en swa. Akoz zot, zot pa pe abize? Akoz zot fer en swa. So, i en swa, me en move swa ki zot in fer. E nou, dan lasosyete, nou la pour donn zot sa sipor pour esey sanz zot swa, pour met debout sa ki tonbe. Dan sa batay kont move lenfliyans, zot pou bezwen vin pli rezilyan. Savedir, si zot tonm enn fwa, annan kouraz pour zot releve e fer zefor maksimonm pour zot pa tonm ankor. Asire ki zot a fer bann bon swa kot labi sibstans i konsernen. E sa swa se non, non, non menm. CASAM pou ganny enplimante dan dezyenm trimes lekol apre ki bann etidyan i termin en sesyon formasyon. Zabitan Grand Anse Praslin i dir ki i annan en pe letan depi ki zot pe espere pour ki en nouvo sirfas i mete lo zot semen, sa i semen Modesty e osi semen Waro. Se gouvernman Lenn ki'n finans sa travay. O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh, ansanm avek Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal, Marie-Céline Vidot-Jeannevol, i devwal plak pour ofisyelman remet semen Modesty avek bann zabitan. Sa ti dan prezans manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, administrater distrik Moses Barbé, parmi lezot envite. Bann envite ti ganny sans vizit sa semen. Semen Modesty in konstri par lakonpannyen Seselwa W Building Contractor a en sonm 504 300 roupi e i pou deservi 14 fanmir ki reste dan sa zanmi rant. The people of Seychelles and the people of India share a strong and fruitful relationship. Developing healthy bilateral relations is not only in the fundamental interest of the two people, but also conducive to the world as a whole. I will also take this opportunity to thank all the contractors who worked on the two projects, all the partners, the district administration and the local government who played a role in the completion of these two roads. Daniel De Silva i enn sa zabitan ki pou benefisye avek sa semen. I dir avan semen ti deplorab, sirtou avek letan lapli. Mon apresye nou pou at least donn en semen pour bann zabitan ki la, ki nou reste la, akoz pli tar i pa annan ankor devlopman, nou pa konnen. E de plis akoz mon war kliyan ki tonbe la, la kote mon annan en pti vila, en guest house, La Modesty. Mon war kliyan konbyen fwa in tonbe la dan labou, nou'n anmase. Se sa, glise, tonbe, pa nou fer nanryen. Selman la, mon apresye, at least in delivre en keksoz. There was no road at all. It was just a path, actually. And every time it would rain, there would be big holes, there would be a lot of water. Clients had a lot of troubles accessing the property, and especially the ones that sometimes came from the airport by bus or by foot. And also some of the taxi drivers refused to go to La Modesty because it would dirty their car. So it was a big struggle, not just for the residents and for the guest house, but also for the clients, which then resulted in bad reviews, and it was not so good. So we were very happy when we heard that the road finally is being built. Then the first part was crucial because it was the worst piece, and then a little bit later they finished the whole road up until the end, and now it's much better. Lot proze semen ki ti ganny inogire ti semen Waro, ki baliz avek lotel Oasis. An tou 11 fanmir pe benefisye atraver sa enn proze. Se touzour lakonpannyen W Building Contractor ki'n asir konstriksyon sa enn proze, e sa in kout 469 325 roupi. Madanm Christiane Jeannevol i dir semen pa ti bon avan, ti en problenm, par egzanp, pour lanbilans pase, e menm taksi pa ti oule servi sa semen. Me selman la ki nou'n ganny sa semen, i ava fasilit nou, e petet in vin dan en bon moman. En keksoz ki mon dir mersi, kanmenm lo tar, mon dir mersi, e i ava benefisye nou dan rezyon ki nou tou nou ava kontan, nou ava kapab ganny en akse pour nou kapab deplase pli fasilman. Zis pour rapel, i annan ankor lezot proze lo nou trwa zil prensipal ki pe ganny finansman anba India Grant. Bann manman tousel ki bezwen en lasistans pour zot kapab progrese dan zot karyer, pour ki zot kapab siport zot fanmir, i kapab ganny sipor atraver en klib ki'n fek lanse apele Ladies Dining Society. Sa klib ti lanse ofisyelman Zedi pase kot Payanke CIP Lounge, kot Airport. I ti ganny kree le 6 Novanm lannen pase par en group 10 madanm ki krwar dan ledikasyon bann madanm. Sa klib i ekspekte ramas larzan pour fer son bann aktivite saritab atraver sponsorship kot i pou organiz bann kozri e lezot aktivite asosye avek madanm an zeneral. Nou main objectives pour sa Lady Dining Society, pour nou ed bann single mothers espesyalman, ok? Nou konnen i annan bokou single mothers, saler i tro ba e pa kapab survive en pti pe avek zot zanfan. So, nou'n prefere target lo sa enn kote, vi tou bann lezot sosyete target lo bann lezot kote, which is very good. So, nou, nou pans a pour nou target sa bann madanm, pour nou ed zot. Akoz vi nou osi nou en madanm, nou annan nou ki single, e nou'n struggle pour nou ariv kot nou ete, e nou anvi montre zot osi ki zot kapab avanse dan lavi parey nou menm. Nou pe al rod bann dimoun e par lannen nou anvi at least sponsor de single mother. E nou pou monitor li toultan dan son ledikasyon e i pou ganny nou konman son gidans osi. Mon war sa ki en vreman good opportunity pour nou kapab ed bann paran, bann manman, bann zenes osi. Parey i annan bann zanfan ki'n fini zot letid ase zenn, zot in ansent pandan byen zenn. So, nou'n pare pour nou siport zot fini zot letid, donn zot sa sipor, rod en pe sponsor pour zot deor. So, pour mwan konman en manman, mwan osi, mon war sa i, it's a good initiative on our side, konmsi pour nou donn tou kot nou kapab. Anbasader Sesel ki baze Paris, Sylvestre Radegonde, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Latirki, Recep Tayyip Erdogan, konman nouvo anbasader Sesel pour Latirki. Sesel e Latirki ti etabli relasyon diplomatik an 1995 e pandan bann lannen, le de pei in devlop relasyon bilateral dan plizyer domenn. Apard ki labours pour etidye, Latirki in resaman asiste Sesel avek lanbilans ekipe avek tou lekipman neseser, renovasyon ward zanfan lopital Sesel e osi provizyon pour meb pour lekol Au Cap. Konsil onorer Sesel ki baze dan kapital Latirki Ankara, Mehmet Selvi, ti akonpanny Anbasader Radegonde kot Prezidan Erdogan. Direkter Konsey Nasyonal pour Lar, Jimmy Savy, in ankouraz plis ekriven, anfet i pe ankouraz plis ekriven pour prodwi zot travay, vi ki literatir i en lar. E Msye Savy ti fer sa lapel pandan lansman nouvo liv Lanmor Trouve, ki baze lo en vre leksperyans ki ekriven Margaret Léon i dir in pas ladan. Sa liv i en revizyon son premye ki ti pibliye apepre 20 an pase. Madanm Léon i dir ki in reviz sa liv akoz son premye edisyon ti fer bokou sikse, sirtou parmi bann etidyan liniversite ki ti servi li pour zot letid. Sa fwa si, Madanm Léon pe vin osi avek en dezyenm volim ki rakont bann levennman ki'n pase ki sa premye pa'n kouver. Lansman sa liv ti fer kot lofis Konsey Nasyonal pour Lar, kot Madanm Léon ti antoure avek son fanmir ek zanmi pros, ensi ki bann ki'n ed li travay pour pibliy sa liv. Ozordi, mon santi mwan, mon fyer, mon proud ki mon'n kapab, sa liv in deza pibliye 20 an pase, plis ki 20 an pase, me sa ki'n fer mwan pli enterese pour retravay ankor lo la, se bann etidyan liniversite Sesel, zot menm vin rod sa liv pour zot fer dissertation lo la, ki mon pa ti pe ekspekte. E la mon ti vwar pour dir, be, alor, si i ti annan son valer, e i ti annan son vre sans, ki mon ti ekri li. E pour mwan travay lo la, mon ti ganny enspire par, atraver mon bann lapriyer, mon ti ganny enspire pour mwan travay, pour mwan kontinyen travay lo la. E atraver sa leksperyans, mon konmsi mon pa ti en dimoun ki ti kontan ekri, mwan. Mon lir enn de keksoz, me atraver sa move leksperyans ki mon'n pas ladan ki'n fors mwan pour mwan vin en ekriven ozordi. Lapolis i dir ki zot pa ankor retrouv Nelson Joseph Marie, sa zonm 60 an ki'n ganny raporte manke dan distrik Au Cap semenn pase. Lanket e loperasyon resers i ankor an progre pour esey retrouv li. Lapolis in egalman raporte ki en zonm 63 an in ganny en santans 12 an prizon avek en lot 10 an pour de lofans labi seksyel komet lannen pase lo de fiy, enn 8 an e en lot 7 an. Lakour Siprem, sepandan, in ordonnen ki sa de santans i mars ansanm, ki fer ki letan total ki sa kondannen i ekspekte fer prizon pour mwens ki 12 an akoz letan ki in fer lo rimann, pe osi ganny dedwir lo son santans. Lakour ti pas santans lo sa kondannen, sa ti Vandredi le 14 Fevriye. Nou'n ariv preske lafen bilten nouvel, nou pou revwar bann gran tit avan kite. CARE pou fer son bann aktivite prevansyon sa lannen anba tenm Celebrating the Greatness of Life. Travay pour met sirfas lo de semen Grand Anse Praslin i konplete, travay in finanse avek asistans gouvernman Lenn. Bann manman tousel ki bezwen lasistans pour zot kapab progrese dan zot karyer, i kapab ganny sipor klib Ladies Dining Society. E de avyon plen avek sitwayen Ameriken ki ti lo bato krwazyer ki ti an karantenn Zapon in ariv Lanmerik. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.